Тамхинай гурбан ач. Нэгэ хүгшэн үбгөөгүй гэртэ сугларһан залуушуул зугаа яряа гаргажа, улам хүхэ мана болотор тамхилаад, иигэжэ асууба: «Үбгөө, үбгөө, хэлэгты даа, тамхи татаһанай туһа гэжэ бии гээшэ гү?» Үбгөөнь: «Байха, байха. Юундэ байхагүйнь бэ? Нэгэдүгээр, тамхиншаниие нохой зуухагүй. Хоёрдугаар, тамхиншанида хулгай орохогүй. Гурбадугаар, тамхинша хүгшэрдэггүй», — гэбэ. Залуушуул: «Яагаад гээшэб?» Үбгөөнь: «Нэгэдүгээр, нохой зуудаггүйнь тамхиншань үбшэн болоод, ходо таяг тулажа ябадаг. Хоёрдугаар, хулгай ородоггүйнь тэрэ хэр-хэр ханяажа, үүр сайтар сэргэг хэбтэнэ. Гурбадугаар, хүгшэрдэггүйнь тамхинша залуугаараа наһа барана», — гээ бэлэй үбгэмнай. Цэрэн-Намжил Очиров, Намжардаан Номоос Эрдэни Жалсанов уншаба.